Yang, aku tu menghayal e, kalu kite tu ke depan tu nikah. Alangke jauhnyo hayalan Ayang ni. Ikak tu bukan hayalan, Yang. Ikak tu niat hajat dari hatiku. Kalu kite nikah, nak beorgen, ape diam di hotel. Tapi kalu di hotel, hotel bintang lime. Tapi kalu orgen, orgen kak yang berkelas. Kalu musik be, musik Ultra ape, musik BY, pacak 7 hari 7 malam, Yang. Kalu menurut aku, enaknyo kito resepsi di hotel be, Yang. Soalnyo biso dekor, biso catering, terus biso pake pakaian yang bagus. Aku pengen serba pink jugo. Tapi, Yang, lemak kite nikah sah secara agama dan negara. Makin dak banyak utang. Ayang ni, tadi ngomong nak di hotel, nak pake hiburan musik. Ayu, Ayu kak mak mane? Umak manggil ngajak ngambek pontong kume. Ai ngakak rese nian awak budak. Dem ayo yuk balek ke umah, uje umak ambek keranyang di bawah jamuran. Lah Yang, pacak base dusun nge kak. Ulah pulek ngakak rebo. Umak! Topik! Oi, Nak! Oi, Mak. Rindu nian dengan ngak, Mak. Dak bajik nian di dalam ubak, Mak. Bajik la tidur di umah, Mak. Pungan lagi cak itu, Mak. Dem, Nak, yang dem, dem. Tinggal ke depannyo lagi, ngak berubah. Jangan diulang lagi. Dem, Nak, yuk kite masuk. Umak la ngulai tempuyak, la masak sebok, la masak pede kepayang. Umak goreng sengarok dak, Mak? Ade, Nak. La dem umak goreng. Tiap kali umak nak motong, umak jemo, umak goreng, umak teingat ngan ngak. Assalamualaikum. Salam. So, ape kabar, Rik? Alhamdulillah baik. Ya. Nah. Kapan kau balik? Tangkak aku balik. Nah, dak tahu. Tu aku tahu, jemput ku. Dak ape-ape lah, Rul. Pahak pule dari sikak tu jalan be. Ya, kebetulan dengan sikak tu. Aku nak nanye, Murai ke mane lah, ya? Aku ke di penjara dak katek nian ye nyenguk ku. Amen setau ku, Murai kak la pegi. Dak kelame nga masuk obak, ye pegi asek ku. Dak kade, eh. Dak caye aku. Weh, nak kopi dak kah? Eh, jadi. Dem, ku buat ni udah ya. Oi ahai, dak dem-dem nak ujan bebae kak. Kehan nian nilek cedol ku di lemak situ. Tenang, Mama. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ngape, Pik? Ape la kleho ade tebuang? Alhamdulillah, Bi. Ade kleho. Ya, Bi. Murai mane, Bi? Anakku la pegi. Ngape? Ape ngan nak mahak anakku lagi? Anakku dak soho ku pahak ngan sape-sape. Ape lagi lanang lolok ngakak ade tebuang. Agek pingat nga anakku tu. Dem, lemak nga balek bae. Dia mau. Banyak ge, Jang. Senja kini berganti malam, menutup hari yang lelah. Di manakah engkau berada? Aku tak tahu di mana. Telah kita lalui semua. Oh, ilok-ilok gale dendanan ikak. Yang abang, yang ijau, yang koneng, Kak. Berape lah regehe, Kak? Ilok ibane apan aku makaihe, Kak. Asek ku nebe ke gades. Ngape pulek murai, Kak? Ai, dak terti wang mukak Facebook jerum. Oi, Nak, ngape? Dang di mane, Mak Ika? Ape lah di kosan? Iyo, Mak Lai, inilah di kosan. Wow, murai, topik lah leho deh, obak. Umak tadi dang netak pontong, topik uma, so umak balek. Sudahlah, Mak, dak usahlah ngomongi Kak Topik lagi. Aku dak nak ngenal lagi Kak Topik tu. Dem, Nak, merenang-renanglah nga di situ. Sekolah carek beno. Dak usah diingat lagi Topik tu. Iyo, Mak, aku bakal belajar benar-benar nian. Biso aku ngelupake Kak Topik tu. Mak, dem dulu yo. Aku nak keluar dulu. Tadi lagi janjian kek kawan. Oh iyo dem, Nak, laju kelah. Umak nak Facebookan lagi, ye. Mane hek kelikku tadi, Kak? Laju dak tingat lagi gara-gara murai nelpon tadi. Jangan galak duduk di tangga. Duduk di tangga jauh pikiran. Yang ini nah bagus, Yang. Tapi ngapo idung sayang kembang nian? Cam, Yang, cek kalau idungku, cak-cak wong barat. Jingok ni nah kalu dak cayo nah. Cam, Yang, dem lah bebase. Base dusun bae, awak pacak base dusun. Dem iyo ai men nak bebase dusun nian eh. Nah, amen itu, setolok ku agam. Ape yang dengan wong lain bebase, Yang? Dak, Yang, semenjak kenal dengan nga aku bebase. Aku tu nak nyibo pulek bebase-base tu sesuai dengan passionku. Aku tu tegajul. Dem ikak, dak usah bebase-base lagi, Yang. Tekan nyata perasaan dengan nga be ku ragu, takut salah. Gombal, taun. Seperti tegar ku hadapi. Yuk, nak minta sen, yuk. Ku nak beli es gung. Asek ku tadi kak umak lah dem ngenyuk nga sen rebo. Hem, yuk, kurang. Nah, nah, ambek lah galek. Kasih, eh. Bekakak ngakak ne kurang ajar ge. Ao, yo, makasih, Kak. Ni, beli mi si due, Kak, ye. Beli tu berape, ye? Due ikok. Beli mi si due, due ikok. Dengan mi goreng, Kak, sikok bae. Ao. Yo, Bi, makasih, Bi. Sape tini tu, ye? Nah, ilek be lah. Nah, dem mogok. Name ikak laju mati dewek kak. Kacau. Ngape, Dek, motor e? Nah, dak tau ikak ngape laju mati dewek tadi tu. Asekku biaso bae dari dua kate kayak rusak kayak kak dan peneng aku. Pacak dak kak nolongku? Oh, udah, Dek. Coba aku cek dulu motor e. Rusak name. Coba dihidupi kudai motor itu. Pacak dak? Nah, hidup, Kak. Makasih, Kak. Ya, sama-sama. Ade tu kalau dak salah pernah ngelik lah. Kemane lah, ye? Oh, yang hak kite betemu akhir itu ape, ye? Asekku ade nian ku betemu tu. Ya, ya, ya. Oh, siape namenye, Adek? Itu, Maro, Kak. Oh, Maro. Ya dem, Kak, aku pamit balik dah, ye. Ya, hati-hati, ye. Au. Makasih nian, ye. Ya. Ramah nian tino itu, ye. Laju ku tingat dengan Mura bilek kak. Dem, dak usah tingat lagi Mura. Kak ade pengganti, munjur-munjur be jodoh. Mane la Rohaya kak? La 3 hari dak katek kabar. Perasek baji dibuat cak ikak. Merana beno buat cak ikak. Ai, dah nak kemane? Ku masih niko imbah. Oi, Rebo. Ngape, Yong? Sikak kudai, Dek. Dek, kemane Ayu kak, Dek? Itu, Yong. Ayu kak diajak umak semalam ke rompok. Nakuk, ye. Wajar lah. Malik tu model e. Dem tenang hatiku nengok e. Yong, minta sen, Yong. Jadi kak ade ku sen. Tapi itulah ilang. Oh, gampang, Dek. Acam, ade sen 100 kak lah. Dak ingat tadi ya. Emah nyolak pule ya. Calon adik ya. Adik. Alangkah besak e, Kayung. Yalah, dak ape, ambek lah gale ah. Kasih. Reboy. Aku takkan kecewakan kamu, walaupun itu semua hanyalah sebatas mimpi. Jadikan aku kekasih hatimu. Aku menginginkan kamu, sungguh-sungguh merasa ku jatuh cinta. Semoga bae Maro tu yang terbaik buat aku. Ku yakin pacak bikin mulai. Name suwek pik, tawe-tawe nyurang kak ne. Dah. Dak ape-ape, Mak. Mak, gim dak aku beso, Mak? Ai, Pek, bepanci nawek nga, bebunyi nak beso, Mak. Biaso e mintek sen tu lah gawe nga. Dak, Mak. Aku serius. Aku nak beso nian ni, Kak. Sape tine, Nak? Men emang nak beso nian, pade men ade wong nak. Itu tu, Mak, name Maro, anak Mang Burhim. Aku pulek la dem cerito dengan ye tu. Segale masa laluku, ade ye cak e tu, nerime ku ape ade e kan. Dan aku pikir kan, untuk name kan, mahak lame-lame, tapi dak serius, lebih baik kan mahak jerung langsung jenjang serius kan lebih padek gitu kan. Rondeng lah lagi ngentini hek jengah tu. Men je ye nak nian, dem, kite berasan keluarga, ngajak cik nga. Au, Mak. Aku nak nelpon Ibu dah, ya. Halo. Halo. Aku jadi ke umah nga. Aku la dem berasan dengan umak. Lah, ape kakak la nak ke sikak nian? Cak mane di ade kak? Nah, aku nak ngomong dengan umak ku dai, dengan abah, men ibarat e kakak tu nak serius nian. Aku dak bani amen nak ngomong dengan abah langsung. Kalu ku ngomong dengan umak dai ni, Lek, empai umak ngomong dengan abah. Au, aku nak ke umah adek nian. Mungkin suhang aku situ. Dak perlu ngajak cik dengan umakku. Amen nak ke sikak nian, berarti ku ngomong dengan umak dai, eh? Au, Dek, ngomong lah ku dai dengan wong tue nga tu. Ni, dem. Dem dai, Dek. Au, au. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kemane pulek jalan abah kak tadi, ai? Akhirnye ngis bawang kak be, dak ganyu lagi aku kak. Iki ku majane berang ah. Wai. Mak oi. Suwek maroh, kakek arak. Samut ape? Tengah hai ke nulung betanak dak? Nyisih dikit. Ngamek eh. Ku kan nak belaki, Mak. Oleh ku tu dak bani nak ngomong dengan abah. Jadi ku nak ngomong dengan umak bae, makin umak ngomong dengan abah. Sape lawan ni marah? Kangak ngek ngomong nak belaki, wong mane, anak sape? Itu, Mak, amen uje Kak Tope tu, ye nak ngajak ku serius nian. Ye tadi kak pecak e nelpon ku tu nak ngajak ku serius, ujen ye nak ke sikak ngan keluarga ye tu. Nak melamar uje pulek. Nak nyela sehek gale tu. Ayo, amen model itu nian. Kalu malam ni lek aku kak nak begoyo berasan ngan abang ah. Abang ah kak be dak tau tibe eh. Kemane hai kak la petang. Ibane ku mayum pucuk berang situ ya ilah ilallah aku kak teka begawe dapo dak itu lagi yang tak abang kak dak olah merekap kapan petang ah hai maro hai dem ni lek be. Lek pecak aku ngomongin bang. Nenek. Banyak. Dikit bae ngepi adi itu ape ka abu e ka ai dem. Makin mudah tecabut. Hai kak liut. Kemana anak gadis itu? Keruan. Lah merekap. Ayo nyakar gua tu. Aduh. Kak iye nah. Yang kak yang ketue dak nue singone. Palak lemute gale. Gawe gawe, Mak. Eh, dak katek. Nyabut ke uban abang kak. Mak, ikak nah itu Kak Topik yang diomong bahen itu. Mereka mang di maksud aku datang sikak tu memang aku lum ngunde sape-sape. Cuman aku ade niat baik untuk melamar Maro. Pade men niat nga keadaan tu nak melamar anakku. Nah, base nikah kan nak panjang jenjang, dak pacak nak bosek-bosek. Kalu memang serius nian, pintu rumah kami dibuka selibok-libok e untuk keluarga kamu datang nemui kami nak melamar anakku itu. Nah, untuk nga, Maro, dem ngakan keadaan tu lah besok. Ikak nak dilamar wang. Baingat, pido nang aha itu perai ke. Ngubah dikit. Betanak be masih motong akak. Nah, ikak tu baju lah untuk ke depan ni. Lagi ni man marah laki. Lao, ngakak maro, dem ikak bapikir, idup kak dak pulek ke selame bawa tekeak uma. Amen masih diam di duma umak, duma abah, taroke lah hek nganak selai kak lah. Dem ikak diam duma mentue, hek pribase mentue tu, dak pulek sailu umak. Tepikir. Dem, lajulah, mak uji wang tu kan pulek nonong. Amen ke laju-laju, ahai kak la petang lagi ujan. Yo, tadi be. Yo, tadi be. Yo. Yo, maro itu, Kak. Umak maro, Kak. Itu ubat tu, Kak. Dem. Jadi lalu pulek aku kak nak ngirai gawe dapo. Katek li. Ini nih. Ai, dem. Mane Ian, Kak? Dia nak nuntut gawe, ya, Kak? Ian yang mane, Nak? Ian rambut keriting tu nah, Mak. Oh, lah, he tu. Au. Lah, he tu cinga, Nang. Adek bak yang paling pisat he tu, neh. Mak. Kade, Mak. Lau, betoto, beci. Lawang sebanyak Ian. Aku selama ini dak betoto dengan ye. Dem, sapa ni, Kak? Dak lah, sebanyak Ian sampe ikak beci. Abang betemu awil. Oh. Cinga he tu. Oh, dak keruan, Mak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh, calon bisan mau datang, eh. Masuk, masuk, Nang. Ayo, ayo. Kan? Mana topek, eh, Kak, eh, topek? Nah, masuklah, Kak. Iya, belum, Kak. Itu, Mang. Saje kami ke sikak, nak ade niat pade ngen tubuh kan. Ade kami ngajak Bibi Rom, ngajak Tupik. Nah, saje kami sikak nak melamar anak tubuh, maro. Amen niat kamu memang mak itu, berarti pade kamu nak ade hajat ngan anak aku, Kak. Kami sikak, Mang, kate une. Cuma ngajak Tupik ngen Bibi Rom ngelah. Amen sekire Mamang dengan Bibi Bria, kami siap. Name pun hek dipintek Mamang ngen Bibi, insyaallah kami siap menuhi. Amen sekire boleh tau, kami nak tau name hek dipintek Mamang ngen Bibi tu. Makin kami pacak berunding keluarga. Men itu munyie, aku kak hek mintek jugo tu duo ikok tu lah. Yang pertamo, tanduk use lapan cabang, yang kedue padi kak tige belubur. Aku minta penuh itu. Nah, men kamu nak ngenjuk emas dan segala macam itu ade di kamu, seikhlas kamu. Nah, men mak itulah pemintaan Mamang ngen Bibi, pacak kami nuntut deh. Tanduk use lapan cabang, dengan padi tige belubur, tige Mamang tadi, Kak. Au, au. Pacak kami nuntut deh, pacak kami menuhi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh, besan. Bisa ni. Masuk sana, masuk dulu, yo. Mana topek, eh? Ya, topek. Buka topek. Ape yang ikak? Ada orang beli ikak. Ya, duduk. Tiba saatnya kita saling bicara tentang perasaan yang kian. Sebelum dimulai ijab kabul, minta dengan pengantin baca syahadat budai. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Usikum ibadallah wa iyaya bitaqwallah. Hai Topik Jainuddin bin Samsul, aku nikahkan anakku Maroya binti Ibrahim dengan mas kawin seperangkat alat sholat dibayar tunai. Saya terima nikahnya Maroya binti Ibrahim dengan mas kawin yang tersebut dibayar tunai. Sah, Nek? Sah? Sah. Alhamdulillah. Duhai senangnya pengantin baru duduk bersanding bersenda gurau. Aduh senangnya pengantin baru duduk bersanding bersenda gurau. Bagaikan raja dan Terima kasih. Attention to all passengers, officers, and visitors. For the sake of our health. Yuk, nak ke pasar tu nak beli kayak bawang, garam, habis cabe. Nah, tukang munen beli ke. Kak Taufik. Siapa tine ikak? Ikak tu Murai. Dulu kak aku memang sempat pahak dengan dia tu. Maaf kak, sebelumnyo Tino ini siapa? Aku kak bini Sai. Ayo dem, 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 pergi. Nguruki gawe bae. Ku titipkan kepadamu, dia yang paling ku sayang. Engkau tahu di dalam hatiku masih menyayangi selalu. Aku rela melepaskan dia karena cinta tidak selamanya indah dan berakhir bahagia. Seujung rambut, seujung kuku. Oh, Maro. Oh, ikak, name Maro tu. Ngape mengkang masamnyo? Biaso setiap kali ngulik tu, cak pelangi di malam ahai. Bersinar. Ngape mengkang masamnyo? Biaso setiap kali ngulik mengkannyo tu bersinar cak bulan di malam pertama. Sebab siapa lah yang bangun dusun mat kak ya? Ayam. Sup aku. Dua itu kan. Sampai sekarang ngomong itu, rame-rame kan? San, hei kak lah mulai belum, San? Action. Usikum ibadallah wa iyaya bitaqwallah. Hai Taufik Jainuddin bin Samsu, saya nikahkan engkau. Action. Hai Taufik Jainuddin bin Samsul, aku nikahkan anakku Maroya binti Ibrahim dengan mas kawin seperangkat alat sholat dibayar tunai. Sah.